بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. في لا فيديو تاع اليوم كما راكم تشوفوا راح نديروا مراجعة للسنة الثانية متوسط. نحلوا مع بعض موضوع كنت وعدتكم في لا فيديو اللي فاتت باللي راح نتكلم في لا فيديو الجاية ولا نورمالمون هذه تاع اليوم على لو ديسكور ديريكت اي لو ديسكور انديريكت، لكن جاتني طلبات من عند مشتركات طلبوا مني ندير حل نتاع موضوع كمراجعه. كاين اللي عندهم كومبوزيسيون تاعهم غدوه وكاين اللي عندهم نهار الاربعاء. الوغ قلت معليش ندير ريفيزيون لا فيديو اللي موراها ان شاء الله نخصصها لو ديسكور ديريكت لو ديسكور انديريكت. الوغ نبداو مباشره مع الموضوع. اذا هذا هو الموضوع اللي خيرت لكم لنهار اليوم. ان شاء الله نتمنى ان شاء الله يكون يعني مظهركم ويجيكم يا لو كان لو تكست ولا لو سيبور هذا في لا كومبوزيسيون تاعكم. كيما على بالكم في لو تروازيام بروجي ولا لو تروازيام تريمستر انا ولا تكلمنا على لا ليجوند. لو تكست هذا يتكلم على عندكم تيتر لا ليجوند دو لا كاسبا d'Alger. Dans la Casbah d'Alger vivaient à l'époque ottomane Nfissa et Fatma, deux jeunes filles du dey Hassan Pacha. Au printemps de leur vie, les deux sœurs rayonnaient de charme et de beauté. Nfissa avait un ravissant visage ovale avec des yeux bleus et une chevelure châtain clair, si mince et si fragile. Cependant, Fatma était forte et indépendante. Ses cheveux étaient liés ensemble dans un grand arc bleu. Les deux étaient unis et inséparables, comme les doigts d'une seule main. Alors, هنا كاينه une petite faute de frappe. Normalement, inséparable s'écrit avec S parce que les deux filles ou les deux princesses. هنايا كاين un S du pluriel. معليش نكملو. Un jour, leurs yeux croisèrent le regard d'un beau jeune homme. Le cœur des deux jeunes filles s'emballa, mais comme aucune d'entre elles ne voulut blesser l'autre, Nfissa et Fatma s'enfermèrent dans un silence assourdissant. À mesure que les jours passèrent, elles devinrent de plus en plus pâles. Refusant de se nourrir, les deux filles se consumèrent comme deux bougies. On ignora qui fut la première à mourir, mais leur histoire jeta l'émoi dans toute la Casbah que c'était triste de voir deux belles roses se faner au printemps de leur vie. Les deux princesses furent enterrées à la rue Nfissa à l'ombre de trois figuiers centenaires. Alors, في لا ليجوند هذه راه نتكلموا على لي دو في تاع حسن باشا دي حسين. نحكوا نقولوا باللي كانوا يعني في ربيع العمر، ووحده فيهم كان اليتي فورت يعني شويه فورت و لي شوفو تاعها شويه ليي كما هنايا. الاخرى كانت مانس بال وعندها لي شوفو نتاعها شابين. مرات لقاو لي دو في يعني مع ان جون هوم. elles sont tombées amoureuses يعني في زوج حبوه، مي بويسك حتى وحده ما حبت تبليسي الاخرى كشغل بقاو هكذاك اون سيلونس، حبسوا الماكله و بيتي تا بيتي يعني في الاخر ماتوا في الزوج. على حسب لو تاكس ما على بالناش شكون هي الاولى اللي ماتت، مي للزوج يعني في نهايه تاع القصه ماتوا. نجوزو لي كيسيون. alors compréhension de l'écrit. 1. Qui sont les personnages du texte? شكون هما les personnages du texte؟ حبيت برك نفهمكم في لي بيرسوناج هنايا. مرات نلقاو 5 6 7 لي بيرسوناج، مي يعني دي نون ماشي دي بيرسوناج، مي لو بيرسوناج لازم يكون عنده ان رول في ليستوار، يعني يدير دور في الحكايه هذيك. كيما هنايا شوفوا راهو عندنا لي دو في لي دو في نفيسة فاطمة، وعندنا ثانيك حسن نقول بلي هما بنات الدي حسين ولا حسن، وعندنا ثانيك لو جون هوم. مي شكون هو اللي راهو داير دور هنايا؟ كاين عندنا كو فاطمة نفيسة. دونك لو جون هوم
مع le père نتاعهم le Dey Hassan, ce sont pas des personnages. Alors هنايا عندنا زوج. Donc نقولوا les personnages du texte sont Fissa et Fatma. 2. Où s'est déroulée l'histoire et en quelle époque? عندنا où, quelle époque? يعني où on demande le lieu, وعندنا quelle époque يعني في أي عصر ولا الزمن تاع القصة هذيك. هاي لك هنايا ديجا من لو تيتر لا ليجوند دو لا كاسبا d'Alger. شوفوا عندنا ديجا لو تكست باش يبدا. Dans la Casbah d'Alger, هذا سي لو lieu, oui. هذا سي لو lieu. Vivait à l'époque ottomane. Donc هاي لك l'époque ottomane وعندنا لو lieu هو la Casbah d'Alger. 3. Les deux filles sont-elles? قال لك هذو les deux filles. Est-ce que هما de petites enfants ولا de jeunes princesses ولا de vieilles dames? Quelle est la bonne réponse? Allez, choisis la bonne réponse. بينا قلنا بلي هما c'est deux jeunes filles princesses puisqu'elles sont les filles تاع Dey. 4. Relis le texte puis réponds par vrai ou faux. A. La Casbah est une vieille ville d'Alger. يقول لك باللي لا كاسبا ولا القصبة هي مدينة قديمة تاع العاصمة. Alors la réponse c'est vrai. B. Fissa et Fatma étaient séparables. قال لك باللي نفيسة وفاطمة هذو لي دو برانسيس étaient séparables. هنا في لو تكست واش عندنا؟ كيما تكلمتكم على هذيك لا فوت دو فراب هاي لك. Les deux étaient unis et inséparables. Donc هنايا B c'est faux. C. Les deux filles virent un prince. أما يقول لك باللي هذه les deux filles شافوا un prince. C'est vrai, c'est faux. Alors في le texte واش عندنا؟ عندنا un beau jeune homme. ما قالولناش un prince. عندك un beau jeune homme. Donc la réponse هنايا c'est faux. D. Le beau jeune homme épousa l'une des deux princesses. يتكلم من هنايا بلي لو جون هوم هذا اللي شافوه تزوج وحده من لي برانسيس هذوك. ولا ريبونس سي فوس ما كاش منها خطأ سي فو. 5. Quelle est la nature de l'expression soulignée dans la phrase suivante? عطينا لكم une phrase. Dans la Casbah d'Alger vivaient Fissa et Fatma. هذه l'expression soulignée واش هي لا ناتور نتاعها كيفاش نسموها؟ على حسب لا كيسيون هذيك دو هي هذه هي لا ريبونس نتاع هذه. وهنايا قلنا او معناتها لو lieu. Donc dans la Casbah d'Alger c'est un complément circonstanciel de lieu. c'est elle. 6. Évite la répétition en utilisant le pronom relatif qui convient. رانا قرينا لي برونون ريلاتيف في لو بروجي هذا. شفنا او وشفنا كي. الوغ كي او بلوتو هنايا يعوض ان ليو بين او توجور يرجع للمكان ولا ان ليو. نشوفوا لي برونون ريلاتيف اللي يجي هنايا اللي والم. لا في avait un ravissant visage. Un point. عندنا la deuxième phrase. Cette fille était belle. Alors كيفاش تجي هنايا لا phrase وراي لا répétition هي la fille. هاي لك fille. هنايا لو كان تخلوا لا phrase ولا لي دو phrases كيما راهم la répétition هاي لك ça veut dire هنايا واش نقدروا نعوضوها لا fille عندها le rôle ولا la fonction هنايا نتاع un sujet. Gina, la fille, avait un ravissant visage qui était belle. Mais le sens نتاع la phrase ناقص. Alors واش نديرو؟ La fille qui était belle, virgule, avait un ravissant visage. نعاود. La fille qui était belle, virgule, avait un ravissant visage. هذه تجي منا.
7. Écris les verbes mis entre parenthèses au passé composé. Fatma Infissa en a le verbe devenir, pâle, et elle refusait de se nourrir. إذا كان عندكم un problème avec le passé composé راني حطيت يعني ديجا حاطة une vidéo عليه تقدروا تعاودوا ترجعوا ليه ترجعوا لا فيديو هذيك راح تنفعكم بالبزاف. دونك عندنا لو فيرب devenir راني ديجا راني متكلمه ثما على لو فيرب venir et c'est dérivé يعني venir ولي فيرب اللي يشبهولو. قلنا بلي لو فيرب devenir يجينا مع لوكسيليير être. واش عندنا هنايا كوم سوجي؟ عندنا فاطمه et Fissa. واش تولي لنا؟ Fatma et Fissa sont devenus. نكتب هنايا ان U. Alors نكتبها لكم هنايا معليش برك لو participe passé. ها devenu. devenu هايلك sont devenus. هذا U هو le participe passé نتاع le verbe devenir. parce que عندنا un sujet féminin Fatma et Fissa. و S هو le S du pluriel parce que عندنا Fatma et Fissa اللي نعوضهم le pronom personnel elle avec S. عندنا هنايا elle refusait de se nourrir. Le verbe refuser يجينا مع l'auxiliaire avoir. donc واش يولي لنا؟ elle دير هكذا elles ont refusé. puisque عندنا هنايا l'auxiliaire avoir ماناش راح نديرو l'accord تاع le participe passé. elles ont refusé de se nourrir. عندي 8. écrit correctement les participes passés des verbes mis entre parenthèses. عندي les voisins ont هنا عطينا لكم l'auxiliaire وندوموندو منكم باش تكتبوا لنا le participe passé correctement. alors هنا عندي l'auxiliaire avoir. aider est un verbe du premier groupe يكمل er. وقلنا باللي كامل لي verbe du premier groupe le participe passé نتاعهم يدي e accent. ها aider. même ولا le sujet راهو au pluriel ما نديروش l'accord parce que عندنا l'auxiliaire avoir. la deuxième phrase ils l'ont enterré à Alger. l'ont هذه على واش يولي؟ يرجع لنا على la fille. عندنا هنايا l'auxiliaire avoir ثانيك même chose عندي un verbe du premier groupe. alors نكتب le participe passé نتاعو من بعد نروح نشوف l'accord. enterré هايليك. هنايا عندي l'auxiliaire avoir mais عندي هنايا l'apostrophe اللي يرجع لي على la fille واللي هو le complément d'objet direct. وقلنا باللي في الحالة هذه le participe passé même ولا كان مع l'auxiliaire avoir il s'accorde en genre et en nombre مع هذاك le complément d'objet direct اللي راهو جاي من قبل le verbe. donc هنايا ندير l'accord نتاع le e du féminin parce que يرجع لنا على la fille. enterré تكتب لنا e accent e. 9. propose un autre titre au texte. هنا ديجا راهو عندنا un titre في التكست ونطلبوا منكم باش تمدوا يعني un titre ولا عنوان واحد اخر. كاين بزاف لي تيتر نقدر نقول لي دو جون برانسيس ولا نفيسة فاطمه ولا يعني خير لو تيتر اللي بيان سور يكون عنده علاقه مع لو تكست وما نعاودوش لو تيتر هذا. قال لك بروبوز ان اوتر يعني عنوان واحد اخر. هذا هو بالنسبه لا كومبريهنسيون دو ليكري. نروح نشوفوا لا برودكسيون اكريت ولا لا سيتوياسيون دانتيغراسيون واش راهي تقول ولا واش راهي تطلب. La situation d'intégration. Tu as lu la légende d'Icare, le premier homme qui a essayé de voler. Rédige-la en t'aidant du tableau suivant. La légende هذيك نتاع إيكار et son père Dédale شفناها في le début نتاع le projet numéro 3. نطلبوا منكم هنايا باش تعاودوا تحكوا لنا عليها ولا تعاودوا تكتبوها لنا
وكمساعدة يعني باش نعاونوكم عطينا لكم ان تابلو فيه دي نو دي زادجيكتيف اي دي فيرب. يعني نتوما واش عليكم جوست فورمي لي فراز. واش عندي في لي نو؟ écart, le père, des ailes, un garçon, une tour, de la cire, la chaleur, l'humidité, le conseil, le ciel, la mer, des plumes. عندي في les adjectifs hot, petit, désobéissant, émerveillé, chaud. Emprisonner les verbes, emprisonner, s'ennuyer, fabriquer, voler, s'approcher, se fondre, tomber, mourir, se noyer. لا ليجوند هذيك واش تحكي؟ بون الحاجه الاولى اللي ناكد عليها لو تيتر. الوغ تقدروا ديروا ديجا هنا عندكم هاي ليك لا ليجوند ديكار. دونك هذا هو لو تيتر لا ليجوند ديكار. نبدا نقدر نقول il était une fois un petit garçon. Alors un petit garçon qui s'appelait Ika. Alors إلا كانت عندكم دي زانفورماسيون زياده تقدروا ديروها. اذا ما كنتوش عارفين معليش تقيدوا غير واش عندكم في لو تابلو. اي سون بير نقدر نقول ثاني اي سون بير دي دال. ils étaient emprisonnés. هذو كانوا مسجونين. Alors pour s'échapper, Eka a essayé de voler. Il a fabriqué des ailes. Il a fabriqué des ailes avec les plumes et de la cire. يعني راهو صنع جنحتين من الريش يعني تاع الطيور ولا cire. Son père lui a conseillé de ne pas trop s'approcher du soleil. علاه parce que la cire va se fondre. يعني الجينة ولا الشمعة هذاك اللي لصق به رايح يذوب. Ne trop s'approcher de la mer parce que à cause de l'humidité, avec l'humidité ثاني كذوب لنا هذيك la cire. Lorsqu'il a volé, Car il était émerveillé. J'utilise un adjectif. Il était émerveillé puisqu'il monte très haut et il s'approche trop. On dit le verbe s'approcher et s'approche trop du soleil. La cire commence à se fondre et Car tombait dans la mer et il mourut. ولا نقدر ثاني نقول il se noyait يعني غرق et il mourut. باختصار هذا هو يعني il a essayé de voler. Il était émerveillé parce que كان pour la première fois يطير. Il était émerveillé وبقى غير يزيد يطلع اقترب يعني بزاف من الشمس. ذابت هذيك لاسير طاح في البحر اغرق ومات. هذا هو بالنسبه للمراجعه نتاع اليوم. ان شاء الله نكون عطيت لكم افاده تستفادوا منها. ان شاء الله كما قلت لكم يكون مظهركم ويجيكم يا لوكا لا برودكسيون اكريت كيما هكذا ولا لو سيبور. هذا هو بالنسبه لنا اليوم. شكرا لكم والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.